ndipo mzamasewero thupi la osewera wakale wa Flames Esau Black Mamba Kanyenda alika m'manda lero. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatanetsatane. President Peter Mutharika wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti abwere pamodzi kupempherera dziko lino kuti lilandire mdalitso wa mvula potsatira ng'amba yomwe yakhudza madera ena. Mneneri wa Mutharika Kathy Maulidi wauza zodiya kuti amipingo achite mapemphero kuyambira lachisanu pa 6 Februwale mpaka la Mulungu pa 8 Februwale chaka chino. Dickson Chivwati Gondwe walemba ripotili. Masiku apitawa nthambi yoona za nyengo ya Met idalengeza kuti maboma 19 a dziko lino akhudzidwa kwambiri ndi ng'amba maka mchigawo chakumwera komanso madera ena mchigawo chapakati. Mneneri wa mtsogoleri wa dziko lino Kathy Maulidi wati mtsogoleri wa dziko lino ndokhudzidwa kwambiri ndi nkhani chifukwa chake wapempha atsogoleri a mipingo kuti apempherere dziko lino. Pa nkhani yokhudza maboma omwe akulandira mvula yochita bwino, mtsogoleri wa dziko lino wapempha Malawi kuti akuyenera kuti apemphererenso mvula m'madera amenewo kuti isasokonekere ndi cholinga choti dziko la Malawi lisapeze mwayi opeza chakudya chochuluka. Ndipo membala wa bunge la All Africa Conference of Churches Mbusa Baxton Maulidi wayamikira President Mutharika kamba kopereka pempholi ndipo apempha onse okhudzidwa kuti atengepo gawo. Pemphero ndi chinthu chimene chimatithandizira kwambiri ngati dziko kuti tipite chitsogolo zinthu ziyende bwino. Ndi chinthu chosangalatsa komanso chinthu cholimbikitsa chimene tifuna tithokoza President komanso timemezenso ena akufuna kwabwino kuti tiye tibwere pamodzi monga President athu akufunira kuti Malawi tikhale pamodzi tikhale ndi Malawi wabwino komanso masomphenya atsogoleri wathu masomphenya athu a dziko apita patsogolo. Ena mwa maboma mwakhudzidwa ndi ng'amba mchigawo chakumwera ndi monga Mulanje, Machinga, Balaka, Phalombe komanso Neno, pamene mchigawo chapakati ndi maboma a Nchinji, Salima, Dedza komanso Dowa. Malo mwa zodiaki kuno ku Lilongwe ndine Dickson Chivwati Gondwe. Konsolo ya boma la Mangochi yati ng'amba yakhudza mbewu m'minda ya mahekitala 34,000 zomwe zadzetsa nkhawa ya njala. Polankhula rendera momwe zilili, DC wa boma ya Rodney Simwaka wati pakufunika thandizo la msanga komanso ndondomeko zopezera chakudya ndi zipangizo za ulimi wa nthirira pofuna kupewa njala. Ena mwa alimiwa a Christina Kalukusha ndi a Peter Jeremiah ati ng'amba yomwe yakhala mwezi watunthu yachititsa mbewu kufota komanso kuuma. Zambiri mulipoti ili lomwe alemba ndi Western Guta. Ulendo wakwatiye chowe ndi Namkumba waonetsa kuti zinthu sizili bwino pomwe mkulu wa zaulimi mbomali Anditani Maluwa wati ayambapo ulimi wa nthirira kupeza alimi ofunika chakudya komanso kudzala chinangwa ndi mbatata m'malo mwake. Izi zimapereka chiopsezo kwambiri chifukwa kuti ulimi ndi umene umapanga drive zinthu zambiri. So zikakhala kuti tachita experience kule mukati imeneyi ili price kunena kuti tikani mavuto ambiri pa moyo wanu. DC wa bomali a Rodney Simwaka wagwirizana ndi Amaluwa kuti nthawi yakwana yoyika chidwi chachikulu pa mthirira ndi kudzala mbewu zosiyanasiyana popewa zoterezi mtsogolo ndi kuti adzikhala ndi nkholola zokwanira. Njikamaso pamene mbopa kuti tikalimi watu wathandize ndi ma irrigation technologies kuti ata malima tipanga ma strategies kuti nzatutandire makamaka ma rain shadow areas. Alimi ena a Christina Kalukusha ndi a Peter Jeremiah apempha akuluakulu kuti athandize msanga kuti alimi ayambepo ulimi wa nthirira potengerapo mwayi kuti m'madera awo muli masikimu komwe angadzale mbewu zina. Malo tili nawo koma nkhani ndiyo yambiri kuti budget yonse ndi nayikonza yathera kumunda. Ndizo zinthu zazoliza kuonekera kumunda chonchi zimavuta so kuti tibwerere tikamodzi. Singathe kukolola ndipo mukhazi ukatipempheranso kwa mabungu akufuna kwabwino kuti mwina akatithandiza kosonga tikathandizo kachimanga kaja mbewu zosiyanasiyana zimene tingalime mulimi wa kunthiriraku monga mmene fotokozera muja. Komabe chodabwitsa nchakuti alimi a dera la kumapiri kwa atiye Jalasi adandaula kuti mwina sakulola momwe amembekezera chaka chino chifukwa mvula ikugwa mopyola miyezo. Malingana ndi ofesi ya zaulimi, bomali lili ndi mabanja 351,000 omwe amalima pa mahekitala 170,000, 34,000 ayiwo omwe mbewu zaumapo ndipo mwina mahekitala 7,000 okha ndiwo angapulumuke ngati mvula itayambanso kugwa msanga. Malo mwa zodiaki ndine Western Guta.
nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati ntchito yofikira ndi chakudya anthu omwe akhudzika ndi njala ipitirira kufika mwezi wa Epulo m'madera ena kamba kuti galimoto zonyamula chimanga zikulephera kufika m'maderawo chifukwa cha mvula. Mkulu wa Dodma Wilson Moleni wati ntchito yogawa chakudyayi imayenera kutha mwezi wa mawa koma izi sizitheka m'madera ena. Mkulu wa bungwe la Right to Food Coalition Yamikani Chokoto wati vutoli likhudza maanja ena monga omwe amatsogoleredwa ndi amayi. Kenford Ndima walemba ripoti ili. Komishonala wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Wilson Moleni wati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchito yofikira anthu omwe ali pa chiopsezo cha njala ndi chimanga ipitirira ngakhale kuti ikusowekera 71 biliyoni kwacha kuti zina zitheke. Koma iwo ati ntchitoyi ikukumana ndi vuto lotumiza chimanga m'madera ena popereka chitsanzo cha dera la Makanjira m'boma la Mangochi zomwe zichititse kuti ntchitoyi ipitirire mpaka mwezi wa April. Ma logistics amene amavuta nthawi ino ndi misewu kumakhala kovuta chifukwa choti magalimoto amapeza kuti achona akhalapo masiku awiri atatu mvula ikakhala kuti yasiya kukauma galimoto ipitirira ulendo. Pali malo ena tikuyenera kuti titenge chimanga pa maboti zimene tipange sabata ino kuti tikafikisire zinthu ngati zimene zimakhala ngati zochedwesa program. Ndiye kuti malo mwina tifikirako ngati mochedwa pang'ono chifukwa cha ma logistics a nthawi ya mvula. Kumbali yake mkulu wa bungwe la Right to Food Coalition Yamikani Chokoto wapempha nthambi ya Dodma kuti ipeze njira zina zotumizira chimanga m'maderawo. Ufulu wa chakudya si kungokhala ndi chakudya chokhayayi. Ndikuonetsetsa kuti anthu akupezanso chakudyacho pa nthawi yake mwaulemu ndiponso mofanana. So pakali pano mavuto amayendedwe chifukwa cha misewu yomwe yaonongeka ndi mvula akuchititsa kuchedwa kwa kugawa chakudyacho. Mwachofunika kwambiri panopa ndi boma lipezere njira zachangu zoyendetsa kuti katunduyo kachimanga kaya mafeteraliza input akafike ndithu mkuwayenerera ndipo anthu amene akathe kupeza chakudya. Dodma ikufikira anthu oposa 4 miliyoni ndi chakudya kutsatira ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC loti anthuwa akufunikira thandizo kuchokera mu Oktoba chaka chatha kufikira mwezi wa Machi chaka chino. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Wachiwiri wa nduna za ulimi Athoko Tembo wati alimi ambiri akhala atapeza zipangizo za ulimi zotsika mtengo pofika kumapeto kwa mwezi uno. Polankhula pomwe anayendera ofesi za FFRFM mu mzinda wa Blantyre, Atembo ati zotsamwitsa zomwe zinalipo pa mayendedwe athana nazo poti malo movuta mukumapita atumiza makamaka malo ovuta kupitamo atumiza galimoto za asilikali. Atembo ati boma likuonetsetsa kuti pofika nyengo ina ya ulimi anthu akhale ndi chakudya chokwanira. Atembo akufotokoza. Munga mukudziwira ine ndine watsopano ku nduna wa zamalimidwe ndi chifukwa chimenechi naganiza kuti ndibwere kuno ku SFFRFM kuti ndizaone ntchito imene akugwira kuno kuti chifukwa kuti ntchito imene ikugwirika kuno ndiyofunika kwambiri pa unduna umene. Ndaona zokuti iwo akugwira ntchito yozipereka kuti zinthu zitheke komano tili ndi mavuto ena ndi ena chifukwa chokuti programu imeneyi inayambidwa mochedwa mudzi wa August momwemo anthu sankakhulupirira kuti alandira fetereza chaka chino koma President Professor Nthabira Mutharika atangobwera anaonetsetsa kuti aliyense alandire fetereza otsika mtengo ndipo amene akugulidwa pa 10,000 kwacha. Ndi poyipanga programu chakuti iyende bwino pali zina nzira zimene zikuvuta komabe masomphenya a President akwaniritsidwa. Nthawi yayitali wathu kuno Malawi takhala tikudalira chimanga kuti chitithandize ngati chomagulitsa komano tikudziwa kuti palinso mbewu zina zimene anthu akhoza kumalima. Vuto limakhala ndi mbewu zinazo nzokuti misika ndiyo imasowa ndi ku nduna wa zamalimidwe kuonetsetsa kuti misika imene ipezeke anthu akayipeza misika imene ndikuti akalima azidziwa kuti ngati ndalima nyemba kaya ndalima nandolo msika ukhala wopezekeratu ndi tikugwira ntchito yokuonetsetsa kuti tipeze misika imeneyi anthu adziwenso kuti misika imeneyi azikayipeza kotani. Mneneri wa kampani ya SFFRFM Grace Tipa wati pakadali pano 70% ya ogula zipangizo agula kale zipangizo za ulimi zotsika mtengo.
ifeyo ku Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi ndife okondwa kwambiri lerolo kuti tinalandira achiwiri kwa anduna kuona za malimidwe Honorable Tokotembo MP amene monga mukudziwa ndi amene angosankhidwa kumene kunduna umene undanabwera kuti azamvetsetse kuti kodi ifeyo ntchito zathu timazigwira bwanji. Ifeyo monga smallholder ndi makampani aboma amene tili pansi pa unduna wa za malimidwe ndanabwera kuti azaone ntchito zathu zikuyenda bwanji. Monga simukudziwa ifeyo a smallholder timayendetsa program ya boma ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ndi amafuna azaone kuti ntchito yathu ikuyenda bwanji. Ifeyo ku smallholder ndife okondwa komanso tikukondwetsedwa ndi mmene ntchito yathu tikuyigwirira. Pamene tikuyankhula panopa ndikuti tafika almost 70% yogawa zipangizo zotsika mtengo zimene zizi ndiye tikuona kuti ndife okondwera komanso kumalo ena kumene mwina tinachedwerapo kupitisa zipangizo kwachoti misewu inaonongeka kunayi kuti nkovuta kufikirako tikuthandizidwanso tinapempha thandizo kwa maunduna ena aboma monga Malawi Defence Force mene mwaonera kunoko kuchilimba depot akutithandiza kutenga fetereza kupititsa kwa alimi ndiye ndife okondwa kuti ntchito imene ikuyenda bwino. Anthu omwe akuzitchula kuti ndi amabungwe omwe si aboma okhudzidwa apempha bungwe lotolera msonkho mdziko lino la MRA kuti liphunzitse ndi kuziwitsa Malawi moyenera za ndondomeko zatsopano za msonkho. Mneneri wa mabungwe wa Steve Chimwaza walankhula izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre. Iye wati kusowa kwa uthenga pa ndondomeko ya msonkho yatsopano kukubweretsa nkhawa ndi bodza. Poyamba bungwe lotolera msonkho la MRA linasintha tsiku lomwe liyambe kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopano yotolera msonkho kuchoka pa 1 mwezi uno kufika pa 30 mwezi wa Epulo. Mneneri wa bungwe la Wilma Chalulu anauza Zodiac kuti izi zili chomwechi kamba kazionetsera zomwe ochita malonda akuchita zotsutsana ndi ndondomekoyi. Koma Chalulu ati bungwe la MRA lipitirira ndi ganizo lake logwiritsa ntchito ndondomeko yatsopanoyi koma akufuna anthu amvetsetse mokwanira asanayambe kuyigwiritsa ntchito. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Christina Chiota. Tili ndi zambiri zoti muonere zikatha izi. Takulandiraninso tionenso mitu ya nkhanizi tisanapitirire. President Mutharika wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti apempherere mvula yabwino. Ng'amba yatentha mahekitala 34,000 amera kumangochi kuzetsa nkhawa ya njala. Unduna wa zachisamaliro cha anthu kufuna magawo 10 a ndalama za CDF adzipita ku ntchito yosamalira ana. Ndipo mzamasewero thupi la osewera wakale wa Flames Esau Black Mamba Kanyenda alika m'manda lero. Nduna yona zachisamaliro cha anthu a Mary Navicha yati unduna walembera kalata nduna ya zachuma kupempha kuti 10 kwacha pa 100 kwacha iliyonse pa 5 billion kwacha ya mthumba la phungu la CDF idzipita ku ntchito zachisamaliro cha ana. Polankhula pamwambo okambirana za ana omwe lakonza ndi World University Service of Canada, Navicha anati ndalamazi zidzathandiza kulimbikitsa ntchito zomanga sukulu za mmera mpoyamba komanso kulipira alezi. Navicha akufotokoza. Ndizoonadi kwa nthawi yayitali anthu amene akhala akutumikira ntchito yophunzitsa kapena kusamalira ana yakhala ngati yongodzipereka timati volunteer. So tikunena kuti anthu amene wawa pamene tikulimbikitsa kuti ntchito ikhale yovomerezeka yopitira mkalasi ndi kuphunzira ndi kulembedwa ntchito bwinobwino adzilandiranso kangachepe. Chifukwa chake tikulumikizana ndi anzathu amene timagwira nawo ntchito za ana kumabungwe komanso onse sipokhapo komanso tapereka chiganizo chathu ku unduna wa zachuma kuti mwa ndalama imene boma
layika ma constituency onse mdziko lino ndalama yokwana 5 billion tikupempha kuti 10% ipite ku nkhani za chisamaliro cha ana zimenezi zithandiza kukhala ndi malo abwino osamaliramo ana ma constituency onse komanso kusamalira iwo amene amagwira ntchito yosamala alezi osamalira ana ndiye kuti azipeza thandizo kuchokera mu ndalama imene ikhala ndalama yokwanira pa constituency iliyonse ndipo ichita filu magapu amene amakhalapo komanso iyankha kulira kumene anthu amene alira nthawi yayitali ndi chifukwa chake tikupanga zimenezi kulumikizana ndi anzathu komanso kugwira ntchito ndi anzathu akunduna wa zachuma. Bungwe la Apostle Foundation lili ndi chidwi chozetsa kusintha m'madera kudzera mu ntchito yotukula umoyo wa anthu m'njira zosiyanasiyana monga zachuma. Yemwe anayambitsa bungwe li Apostle wanena izi mdera la Njewa ku Lilongwe pomwe amaonetsa dindo zina mwa ntchito zomwe bungwe lili kuchita zomwe ndi monga kuthandiza ana komanso achinyamata. Kuchokera chaka chatha bungwe lili kupereka phala kwa ophunzira oposa 700 m'madera a Njewa ndi Mbwatalika maphunziro a ntchito zamanja aulere komanso linakhazikitsa matimu ampira amanja ndi miyendo. Ndi ripoti la Kenford Mdima. Yemwe anayambitsa bungwe la Apostle Foundation Mtumwi Huda wati bungweli analikhazikitsa ncholinga chofikira osowa ponena kuti anachita izi pambuyo pouzidwa ndi Mulungu kuti atero. Iwo ati padakali pano bungweli layambitsa ntchito zingapo m'madera a Njewa ndi Mbwatalika ku Lilongwe monga kusamalira ana, kupereka phala kwa ophunzira komanso ali ndi malingaliro onjezera ntchitozi. Ife tili ndi njala yotumikira Mulungu komanso osachokeranso ku Bible lokha komanso ku chakudya cha thupi. Tikupemphatu kwa amene akufuna kubwera kudzatiyendera chifukwa chokuti ife masomphenya athu ndi osamalira ana amasiye amene angabwere kuno kuphunzira sikulu ndife chifukwa kukhala ndi makolo awo m'midzi komanso amene ifewo tawatenga ndi kuwalandira kuti atha kukhala nafe kuti titha kuthandiza anthu ena. Kumbali yake mfumu yaikulu Mbwatalika yalangiza makolo ndi mafumu m'madera omwe bungweli likugwira ntchitozi kuti athane ndi maukwati a ana kuti ntchitozi zipindulire anawo. Maukwati a ana amakhala ndi vuto lalikulu chifukwa chone kuti mwana uja akakwatira ali wamng'ono aloko apite pa banja paja zinthu zake zimakhala zorinza mwana basi zosokonezeka kapena sukansira pomwepo upatsanso ntchito makolo ake aja osati kuti munthu atakwatira ali wamng'ono kuti chichonse chimenda bwino chimakhala chosokonekera. Padakali pano bungwe la Apostle Foundation lati achinyamata oposa 40 amaliza maphunziro a ntchito zamanja omwe amaphunzira maulere ku bungweli. Malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Kusakhazikika kwa network ndi kuchepa kwa masiku ochitira kalembera kuti ndi mavuto akulu omwe apezeka pa gawo loyamba la kalembera wa ana m'boma la Dedza. Izi zadziwika pamene nduna ya zachitetezo cha mdziko apita Mukhito inakayendera ena mwa malo omwe kalemberayo amachitikira m'bomalo. Kuchokera ku Dedza, Ernest Gama walemba ripotili. Nduna yoona zachitetezo cha mdziko apita Mukhito yati boma ndilokhutira ndi momwe kalembera yakuyendera m'gawo loyamba. Mukhito ati akhala pansi ndi adindo okhudzidwa kuti akambirane ngati nkotheka kuti awonjezere masiku olembetsera ponena kuti anthu ambiri akudandaula ndi kuchepa kwa nthawi. Ntchito iyi yamba bwino kwambiri ndipo yayenda bwino. Of course mavuto salephera, mavuto mwambiri imene tadusamo akudandaula kwambiri network kuti kanthawi kena ka network amathawa. Koma ndithokoze kwambiri anthu akuno kudeza pomva pempho la ife akuboma kuti mwana waliyese abwere tilembese ndipo abwera ana ochuluka ndipo pofika lero mwambirimu akuonesa kuti mafika amene tinayembekezera akwanira kale. Tikudziwa kuti mwina nkutheka kuti pamene tikutseka papezeka ena oti mwina sakhala kuti tawalembesa ngati akuboma tikhala pansi tikambirana monga tikudziwa kuti kalembera yakuchitika mzipatala komanso kwa DC ndiye tikhala pansi tipanga fundo imodzi kuonesa kuti mwana aliyense ndithu amene andi zaka zotsika musi pa 16 years kutsika musi mwana aliyense alembese. Mawu ake kazembe wa dziko la Ireland kuno ku Malawi a Kate Brady ati nawo ndi okhutira ndi momwe ntchito ya kalemberayo ikuyendera. Iwo avomereza kuti masiku omwe anayikidwa kuti kalemberayo achitike ndi ochepa ndipo akuyenera kuti awonjezeredwe pofuna kuti ana ambiri alembetse. Pamene mwana aliyense adzakhala ndi chipaso ana amenewa adzatha kufikira kutekera kwawo
kupita skulo, kupita chipatala, patsogolo ana awa adzata kuvota, adzata kulembetsa malondo osiyanasiyana. gawo loyamba la kalemberayu likuyenera kufika kumapeto lachitatu pa 4 February. Mzamasewero thupi la osewera wakale wa timu ya Flames Esau Black Mamba Kanyenda ali kam'manda a Blackley ku Manchester mdziko la England lero. Kanyenda anamwalira pa 2 December chaka chatha kamba ka nthenda ya kansa. Iye anasewerera timu ya Flames kwa zaka zoposera 15 komanso kukhala m'Malawi oyamba kusewera mu mpikisano wa Champions League pa nthawi imene analowa timu ya FCV makamaka FC Rostov ku Russia. Kwa mpando wa bungwe la Football Legends Association na Jim Kaluwa wati mwambo wa maliro a Kanyenda uchitika masanano ndipo anthu autsatira pa tsamba la mchezo la Zodiac Facebook. Apanso ndiye pa mtsiriziro pa nkhanizi